Tsali khu 100 di, a kejo, tsali khu 84. Tsali khu 84. Tsali khu 321. 321. Vorliecie, uko nhukecu puo rüsuo khe, u chükeshüu Jihova mhodzü nu khutuolie khe. Jisu Khrista, uko pete rhakelieu za nu kenei se di, tsiedo Niepuu rüsuo keba pete kelhou shüyawe. Thie Pentecost zha, Kepenuopfü kenei mu nune bu peteko ze bakelie chü thienyü. Tsiedo kerüsuo kehou hau nu, Reverend Doctor Rukuvilie Sachü, Pastor, Niepuu die se di zhapu chüshütuo. Tsali nu uko tashükeba, baza kese, Eli Vilahunuo Michio, tsali krüta, Eno Mhasituo Kire. Mechüu keze tsali khu 134 chüpie Niepuu tshelietuo, tsali khu 134, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Kethodie kephrü, Engineer Kekhrielielie Tsikha Ketholeshü Keweu nu, Enoli Kezhazonuo Kedicü Ketholeshü Kesau nu, uko pete la theja chashüketuo, Eno Vipralhou Kesiezie Krüde kehou keseu, Miali pfhe Doctor Medongulie Tsikha, zhapu hako bu kesieso di puotei selietuo. A tsiedo phrüpie uko kezalie kenyü liro, Tsapiko thuthe 14 khusokhu 1 nunu 9, Ketholeshü Keweu, thuyie kesau lha 297. Tsapiko thuthe 14 khusokhu 1 nunu 9. Puo tsügei tsayieu, Samson mu Timna nu thenupfü. Samson-e Timna nu kie ru puoe Filistinmia rümiapfü puo ngushü. Mu puo la khor tse, puo puo mu puo zuo unie ki, A Timna nu Filistinmia rümiapfü puo ngushülie, süla tsie puo liepie a kimia chücie. Derei puo puo mu puo zuo unie puo ki, U seyiemia morei u themia donu thenumia jüta di, no kie u zhü rekemo Filistinmia donunu thenu lie morosuote me? Derei Samson puo puo ki, Puo liepie a tsücie, a puo ngu a nei zolie, sita. Puo puo mu puo zuo unie sü Jihova kinu ücü si mo, puoe Filistinko gei philiekevi cha pfhü ba tsü la. Sükisü Filistinkoe Israel mho di ba. Siro Samson-e puo puo mu puo zuo ze di Timna nu kie. Siro ukoe khubelieu tsolie tse, losa kemedzü yopuo meho di puo va phir. Sitse Jihova Ruopfüu puo gei kuo phi vorlie. Ru puoe mhapuorei se mo di, puo dzie se temvünuo kecerha chü, losa nuou cerhawa. Derei puo kedipuo chüshü sikecü pie puo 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 zuo ki pu mo. Sidi puoe cü thenupfü rüchü mu Samson-e puo nei philie. Süsie geza ba di Samson-e puo lielietuo di la vo. Sidi puoe losa kesiamou mehoshütuo di chatsi par. Sitse losa mo nu mepfhi mu mepfhidzü da ba di ngulie. Ru puoe sü biepie puo dzie nu shülie di, chatuo chakhrie tsü vo. Sidi puoe puo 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 zuo unie ki la vorlie tse, puoe huopie unie tsüshü, mu unie rei süu tsü. Derei puoe losa kesiamo nu mepfhidzü bilie kecü pie unie ki pu mo. Johan, thuthe 14, khusokhu 15 nunu 31. Johan thuthe 14, khusokhu 15 nunu 31. Puo tsügei thupie keba, phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu. Nieko a khrieya ro, nieko a diekhakeshüko zetuo, siro a Puou ki chatuo, mu puo thukepeluo kekrei puo khashütuo, mu puoe kechachie nieko ze tuo zotuo. Hauha ketho Ruopfüu, kijüu puo zelie kenjü kecüu zo, süu we puo nguya mo, morei puo sireiya kemo la. Niekoe puo si ba, puo nieko ze tuoya, mu nieko nu tuo zotuo cü la. A nieko kha kemerüwalie lho zo, a nieko ki vortuo. Zha keduoyo sie kijüu a mu sa motatuo, derei nieko we a mu tuo. A rhei ketuo tuoi nieko rei rheituo zotuo cü la. Sünhie sü a Puou nu tuokecü, tsiu nieko a nu tuokecü, mu a nieko nu tuokecü silietuo. Kehoupuorei a diekhakeshüko ngulie di, süko chü zeyakezhamia a khrieya. Mu a khrieyakezhamia a Puou rei sümia khrietuo. Mu a thuo a pie uko pengushütuo. Judas Iskariot kemou sie puo ki, Niepuu, no n thuo n pie kijüu monyü hie pengushüketuo kikidi silieta? Jisu sie puo ki, Kehoupuorei a khrieyakezhamia a die zetuo, siro Puo rei sümia khrietuo, mu hienie sümia ki vo di sümia ze batatuo. Kehoupuorei a khrieyakemomia a dieko rei zeya mo, mu nie silieketa die süu a die mo, derei a ketsekeshü Puou die zo. A nieko ze keba nu die hako pie nie ki pushüwate ho. Derei thukepeluo, Kemesa Ruopfüu, Puou a za nunu ketseshüketuou thuo mha pete pie nie pethalietuo, mu a nie ki pukeshü pete nie bu rükralietuo. A nuneu khapie nieko tsüya, a thuo a nuneu khapie nie tsüya. Kijüu we khapie mia tsüyakezha tuoi, a pie nie tsütuo zhü mo. Nie nu kemezhie tasuo mu michie rei ta hie. A nieko ki, a tuotatuo, derei a nieko ki la vortuo, ikeshüu siliete. Nieko a khrieya liro, a Puo ki votatuo keba la nie neituo, Puou a ki zhakuo kecü la. A mha süko chüketa mhodzü cie se nieko ki pushüwate. Sü chüketa ki nieko bu pelelieketuo la. A nieko ze kerüchü pecha ba salie lhote. Kijü hau kediu vortatuo zhü tsü la, puo a mho puo kekuo ba mo. Derei a a Puou diekhakeshü kemhie chüya. Kijüu bu a Puou khrieya cü silieketuo la. Uko sie di tuoshüta khe. Uko keze kenourhei di Kepenuopfü ki u mezhie melotuo we, Ukepenuopfü thezie shütuo we. Hieko pete, pethe pelhou sü mu hieko rügu rükhie seketuo kekhrie kemesa kerhei Puo Jihova. Teisozha kesa hau puotei bavüdo puo mha kere hau la, kethezie kepezie pie n tsüya we. Teisozha hanu ha Niepuu no n Ruopfüu, Kemesa Ruopfüu, teisozha 50 no kesia nunu rheila sieketa sie, no n nuonuo kepelemiako, n siedziko, mhingu nunu no teigei khoketa teisozha kerüsie, no pukeshü kemhie di n Kemesa Ruopfüu ketseshü di, no n nuonuo kepelemiako geinu n zhapu zayie chükeshü teisozha hauha, hieko rei hau kerükra nu kethezie kepezie se di, no hieko la nu mha kezha chükeshü ha se di, hieko rei hieko nei di n mhodzü nu vor di n tshe n thezie mu n rüsuoya we. Tsiedo n nuonuoko n pele merü mengu di mhodzü nu vorkecü no japie n nuonuoko kelhou kerhei ro ruopfü puo puo kecü tsü phreshükelie chüliecie. Japie thenumia rei tsü, thepfu rei tsü, phichü rei tsü mu nhicu rei tsücie. Niepuu, no siaketa sie, mu no kesia nunu rheila sieketa sie, n siedziko ngu moketa sie, uko michieta. Themia preita, uko sidi keze vor rüsü di ki khapfü di, chazou rei pra michie di puotei peteko nu rüsü di lhoutuota. Pezi peso ze nu keze kepfhü kehui di lhou, mha pete prei di lhou, kemezhie phi di lhou, di Niepuu no rhei keba nu, n nuonuo kepelemiako, n siedziko ki pukeshü kemhie a tuoketa sie, a nieko kekhruohi puo ketseshütuo, mu süu Kemesa Ruopfüu, mu süu vorketa sie, süu thuo nieko khruohishütuo, nieko chü pekuoshütuo, nieko chü kethepfushütuo, no pukeshü kemhie di, no teisozha hanie ha, Niepuu n Kemesa Ruopfüu ketsepie, n siedziko michie di vo, ki bu nu ki khapfü keba tei nu, no vor di uko kelhou geinu mhachükeshü, kedi thedepuorei u ngo shi. N kemesa Ruopfü ler di ki kechu chükelie kemhie, kekuo kethepfu süko sü, Niepuu n siedzemiako gei vota. Mu n siedzemiako n kemesa Ruopfü kekuo ngukelie kemhie di, uko michie sa mota, kekuo ngulieta, mu sidi uko tuo pra di, Jerusalem nadi nu, puotei hanu ha, teikhro rüna seyie kekreikecü vor di, Jerusalem nadi nu chüpfü keba tei nu, pa di Niepuu n za pu chüshü, uko themiako mhodzü nu kekuo ngulie di, kethepfu ngulie di, no rheila sieketa n za pu chüshü. Themiako seyie kekreikecüko, n Ruopfü kekuo se di, die kekreikecü nunu, pfhenei kekreikecü nunu, seyie kekreikecü peteko ki zhapu chüshü. Mu themiako Niepuu n Ruopfü kekuo mhatho, n nuonuoko Pitor mu puo siedzeko zapu süko sü, silie rünyülie di uko michielie, mu sidi uko Niepuu hieko bu kedipuo chü ro vituo ga di uko rei, uko nou tsopfhü di, Pitor mu puo siedzeko, puo kezeko ketso. Pitor-e mu puo siedzekoe thepfu di, nieko Jisu Khrista peleliecie, nieko thenou kediliecie, sidi Jisu Khrista za nunu dzülu pfülie liro, nieko kelakelie ngulietuo. Themiako n Ruopfü kekuo geinu hauha silie pelelie di themia 300 n za nunu dzülu pfülie di, Niepuu uko kepele kro nu lerkelie, n mhatho hakoha kedi thede puo u ngo zo shi, n mharhü n doko kedi thede puorei zha mu kuo mu vi shi. Niepuu thie we, Niepuu Pitor mu puo kezeko themia prei sa mote, uko kekuo nguliete, kethepfu nguliete, Kemesa Ruopfü we uko kelhou gei mhatho chüshüte. Uko no uko ki pukeshü kemhie di, dieliekevi hau se vo di, kijü va la ketso n zhapu chüshü. Ukoe Niepuu n za nunu uko tuo vo di, kesia rei prei mo di, uko kemezhieshü, uko tuo vo di n zapu chüshü. Dieliekevi hau bu, thie Niepuu n nuonuo n siedzeko n kinu kekuo ngukelie, zapu haha bu rei vor di, hie Nagamia hie seyie kecü, hie ramia hie themia haikecü puorei, tsokelie kedi thede puorei, n mharhü n do, zha mu vi mu u ngo shi. Hieko bu rei thie Niepuu dieliekevi hauha silie mu ngulie di hieko bu hau pele di, hieko siedze le pie hieko nei mu hieko nou thepfu di, hieko bu haha se di, Jisu Khrista geinu hieko siedze kechachie kerhei hau ngulie di hieko bu hieko nei di lhou thepfu di lhoutuoketa la hieko n za tsheya we, hieko n thezieya we. Niepuu thiedzü no n Ruopfü vor di, n nuonuoko gei mhachükeshü kemhie, uko kethepfu ngukelie kemhie, uko Niepuu n Ruopfü vorkelie sie, uko kenou rheta, kezevita, huoniehuo khrieta, huoniehuo khruohita. Niepuu thie no n Ruopfü bu nu, hieko kelhou nu rei, hie kehou nu rei, n mhatho hau chü lashücie. Hieko bu huoniehuo khrieliecie. Hieko bu huoniehuo rüguoliecie. Hieko bu huoniehuo ngumezhieliecie. Hieko bu n kekuo ruopfü, n theja ruopfü hau se di, hieko bu rei Niepuu thie, Niepuu n kinu kekuo ruopfü, kethepfu ruopfü ngukelie hau se di, no hieko chü kenyieshü di, hieko sü kenyieshü di, hieko kelhou geinu, Niepuu no n revival haha rei sede lashücie, sidi no n themiako rüchü kesa lashücie, hie rüna rüchü kesa lashücie, hie themia hie seyie rüchü kesa lashücie. Thie kijüu we Niepuu, kezesuo kengumvü, ketekedu khri, chüterhü chü di teisonhie, thezie kejü kemezhiekecü tei ze kese ba le, Niepuu thie, no kijüu rei rüli le rükrashü di, themia bu kezevi lalieketuo, huoniehuo kejo va lalieketuo, huoniehuo ngumezhie lalieketuo, sükhre sühie pie kecü lalieketuo, mu kezekeviu bu, n Ruopfü geinu, nuneu se la vor di, kijüu bu rei, thenu rü di, thenu mene di, lhou laliekevi no theja hau rei se vor di kijü mho gei shülacie. No tsiedo nuonuoko n mhodzü nu vor bakelieko, hieko mia puopuo zokecü we hieko kekuo tuo mole di no n kemesa Ruopfü, hieko mia puo cü chü pekuoshü chü kethepfushü di hieko bu rei hieko kelhou hapie n la lhoushülie, n zhapu chüshülie, n lie chüshülie. Sidi mia bu hieko kelhou geinu, hieko zorü, hieko rüliko geinu, hieko thochüko geinu, n kekuo, n kekhrie, n kezha hauha silalieketuo no theja pie thie. Niepuu tsiedo n theja n kekuo hau khapie n kehou hau rei chü pekuo perhei lashücie di hie n ki cha we. Nuonuoko, haco a thedepuo n tshe n thezie mu n rüsuo dieu di u nei di n mhodzü nu vor ba we, no japie hieko tsücie. Hieko rüsuoko puo rhei kekreikecü nu hieko se di n rüsuo voshü we, hieko rüsuoko pete bu n mhodzü nu lielie kesa chücie. Hieko n ketho kerhei die phrükecüko nu rei, tsali pie n zapu chü n tshe n thezieketuoko nu rei, no n thuo japie hieko tsü mu hieko rüchüshü mu n zhapu chüketuoko rei chü pekuo chü kethepfushü, n Ruopfü bu uko se di n zapu chükelie tei chücie. N kituo, n nuo, no kedakelieu hieko Pastor Reverend Doctor Rukovilie tsiedo n ketho kerhei die se vor di, Niepuu n nuonuoko rüchüshütuo. No Niepuu puo chü pekuo puo chü kethepfushü, n Ruopfü bu puo selie, puo khroshülie, kekuo keshü, kethepfu keshü, mhasi keshü, n die hakoha pie n nuonuoko chü petso perheishülieketuo, chü pekuo chü kethepfushülieketuo, no tsiedo n nuo n kituo geinu, Niepuu n za chü kemeyieshükelie chüliecie. Mu sidi n kehou bu rei theja kesa ngukelie tei chücie. Hieko rüsuoko, therie nu thela ketso, no hieko ze balie di, Niepuu japie hieko tsü mu, hieko bu n kinu theja kesa ngulie, hieko nei di, hieko nou mvü di, hieko nou thepfu di, lakelie theja pie n nuonuo n kehou tsü mu khroshücie di, hieko kelakelie, hieko rhakelie Jisu za nu, kemesa kekhrie kerhei puo Jihova n ki, kekhro kekhruohi theja cha mu hieko mezhie melou shüya we. Amen. Tsali puo kemhie zo, puo keli si pie a kekieshü la, a bu keli tuota zo. Puo a ze tuo mhatho merei ba zo shierei, a Jisu ze ba nyü phitaya, a puo medoko chünyü phi ba zo, siro puo rei puo nei tuo, puo a ze tuoya mu a rüchüya, a puo vie di puya. Puo ze ketuo ki a nei kezha tse, mia ki rei a pu nyü phi. Tsie ketho die ketherü kephrü tei balietuo, tsiedo phrüketuo, Johan thuthe 14, khuso 15 nunu 31. Johan 14:15 nunu 31, puo lha 150 nu ba. Johan 14:15 nunu 31. Phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu. Nieko a khrieya ro, nieko a diekhakeshüko zetuo. Hauha ketho Ruopfüu, kijüu puo zelie kenjükecüu zo, süu we puo nguya mo, morei puo si reiya kemo la. Niekoe puo si ba, puo nieko ze tuoya, mu nieko nu tuo zotuo cü la. Zha keduoyo sie kijüu a ngu sa motatuo, derei nieko we a ngutuo, a rheiketuo tuoi nieko rei rheituo zotuo cü la. Kehoupuorei a diekhakeshüko ngulie di süko chü zeyakezhamia a khrieya, mu a khrieyakezhamia a Puo rei sümia khrietuo, mu a thuo a pie uko pengushütuo. Jisu sie puo ki, Kehoupuorei a khrieyakezhamia a die zetuo, siro Puou rei sümia khrietuo, mu hienie sümia ki vo di sümia ze batatuo. A nieko ze keba nu die hako pie nie ki pushüwate ho. A nuneu khapie nieko tsüya, a thuo a nuneu khapie nie tsüya. Kijüu we khapie mia tsüyakezha tuoi, a pie nie tsütuo zhü mo, nie nu kemezhie tasuo, mu michie rei ta hie. A mha süko chüketa mhodzü, tsie se nieko ki pushüwate, süu chüketa ki nieko bu pelelieketuo la. Derei a a Puo diekhakeshü kemhie chüya, kijüu bu a Puo khrieya cü silieketuo la, uko sie di tuoshüta khe. Niepuu bu japie puo die phrükelie mho shükelie chü thienyü. Tsie zapu tsali puo, thepfuko krotho keseko ki rünyülietuo, uko Tsatsü zha 25 nhie, Tsüma Baptist kehou ze di zhapu chülie, mu rüvekro bu tsie Niepuu zhapu chüshütuo. Tsie mha kengukecü tei balietuo, tsiedo deaconko chalie chüshü tha. Mha kengulieta ro Enoli Khonuo Belho deacon bu se Niepuu thezie shütuo. Kecha chülietuo we. Hieko pete pethe pelhoukeshüu, mu rügor kheseketuo hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova, n pezie thorlie, n sü teizie zau nu rei Niepuu hieko bu n za nu ze chü mhielie, tsiedo teiso kesa puo pie hieko tsüshü, hieko bu teiso kesa huo se di, Niepuu tsiedo mhodzü nu vor rei keze n rüsuokezhü hako la Niepuu n pezie we. No thiethie kelhou nu rei Niepuu hieko la se morokesuo mha peteko rei phro za pie hieko tsü si zhüyakezha Kepenuopfü. Hieko keje kemenei Niepuu hieko tsü cava mha peteko rei Niepuu pie hieko kelhou chüshü. Niepuu süko la rei Niepuu hieko kethezie kepezie pie n tsü we. A Niepuu Jihova siro tsiedo Niepuu n nuonuoko rüsuokeler hauha nu, n ze di mha kengu kerheikecü hauha nu, Niepuu no tsa pie mia puo kecü tsüshü di n nuonuoko puotei hauha nu, Niepuu kethezie kepezie pie n tsükeshü hako peteko la n pezie we. No ngumezhie di Niepuu khrokeshü peteko mho gei rei no tsa pie mia puo kecü tsüshü. Thie Niepuu hieko bu hako ha se di Niepuu Jihova, n za pu mhatho nu Niepuu n za chü pezha pechashülie kevi kekhro kekuo theja pie, kengukele hako peteko mho gei shüshücie. Hieko kevi kekuo puorei tuo kemo la, mha peteko pie n peleshü mu bu se n medo kevi kemhie chülie nu, a mha hako peteko se di Jisu za nu chashüte we. Amen. Kepesikecü tei Enoli Keneihekhonuo Belho kehou kethupfü bu selietuo, süsieu mia kra pfhe thepfuko hü tsali kemeza huo do kesieso di puotei selie rei vi. Ukelakelieu Khrista za nu kedi se di nieko kelhou shüyawe. U kehou tsüphrü Eno Pamim Ke Shiu, tsie nko deacon chükeba Eno Rokosazo Sachünuou, Kohima Bible College nunu M.Div chükelie la, kehou za nu kenei se di puo pesishüyawe. Ukepenuopfü bu vorkezhü teiko nu rei japie puo mhatho mho gei süsashükelieu chü thienyü. Nko kehouki chükeba tsatie phibrau biewate, süla tsiedo kehou sie ba gei se vorkebamiako bu doyo puo thashü di themiako periewa ro viketuo se di nieko ki chashüya. Tsie dzülukepfü la u dodzü chükebako mia krau kephrü khashü baketa la, dzülukepfü teisozha Cadi zha 14 hau kedipie, Cadi zha 21, khise ba 10 Peri Nuothu nunu dzülu khashütaketuo pesi lashüya. U kehoue dzülukepfü khro, mia puo gei khunhie puo mhakra khroketuo se u tsüphrü pete pesishüzhie. Hau mia huo chülie reta liro, niethuo chülie keviu khashüwa rei vi. Morei khashülie mota zorei, nie za pie nie thinuo deaconko dzie nu keyieshücie di chashüya. Vorketuou zha zü kecha kehou nu, dzülu pfütuo kebako la chatuo, puotei thevatie ba 5. Vorketuou Niepuu zha nhie liro, u puonuoko teisozha, hadu Enoli Kezhalienuo Kesiezie zhapu chüshütuo, kecha chü ba siro sürho phre ba di la vor Niepuu rüsuocie, nieko pezie. Nhicuko kelishü mu, uko pfhe rü Süsie a mho bu rüdita chako zita, nhicuko Hosana kelie tsü si mota, nhicuko puo kezie dzüta, teiso bu mekuta. Thedzü kezei kijü thupuo gei krus puo dupie tha mu. Thedzü kezei kijü thu gei krus puo dupie tha mu. Jerusalem, Jerusalem, kharuko krüshülie. Hosana, kerükrietau, Hosana kediu. Süsie rei a mho u rüdi kijü kesa puo mu, dzü kezha kemeneke, nadi kemesau, Niepuu kezie thuo va zhie krui, kharuko khrüpie tha. Sünu kelemia puo rei pelie kewa tsü zo. Khrüthemvü se sa morei vi, nie ki kezie zorei, u Jerusalem kesau dzütalie kelhou. Sü Jerusalem kesau dzütalie kelhou. Jerusalem, Jerusalem, teizi zau vote. Hosana, kerükrietau, Hosana kecacieu. Hosana, kerükrietau. Hosana kecacie. Kepu keshü kemhie di, tsiedo Reverend Doctor Rukuvilie Satsü, Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo, tsie puotei pie puo tsüshüya. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Uko tsiedo keze di phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu, uko keze di Johan 14:15 nunu, 14:15 nunu 17 ketso haki keze Niepuu die mehoshünyü. Kemesa Ruopfü themia kelhou nu, kehou kelhou nu vorkecü, uko teicie kepra ba huo shierei Pentecost teisozha nhie kethezie pie Kepenuopfü tsü mu süko le rükra kesa di Kepenuopfü rüsuoya. Kemesa Ruopfü Ketholeshü nu puo mhatho chükecü, Ketholeshü Keweu nu lievi, Ketholeshü Kesau nu lievi, mha Ukepenuopfü Ruopfüu puo mhatho chükecü mehoshü liro, Ruopfüe Ruopfü puo zo, derei puo mele kekrei za di mhachü vorkecü ngulie vi. Ketholeshü Keweu nu Ukepenuopfü Ruopfüu pede zo di cü themia kelhou nu bakecü chü mo. Ukepenuopfü mhatho puo ki kheki sü chü di, Kemesa Ruopfüu vor di puo mhatho chüshü lalatakecü, chükecü, uko Ketholeshü Keweu nu phrüliro süko sü ngulieya. Mu hakemhie di Ukepenuopfü ba huo shierei Israelmiako kelhou nu puo uko seyie hau se di mhachükecü, Ukepenuopfü puo kekuo pie uko pekiekeshü, zanuomia seyie kekuo kekreiko mhodzü nu, Ukepenuopfü puo kekuo khapie pekiekeshü ki, Ruopfüu bu nu, puo Ruopfüu bu nu, mhatho sü chüshü, sü chüshüshükecü, uko Ketholeshü nu ngulie. Hakemhie di Ukepenuopfü puo Ruopfüu ketsepie, puo mhathou chü di, seyie Israelmia seyieu zo shierei kepele chü kemetikelie. Terhuo merhei rüsuoyakezha seyieko zo shierei, Ukepenuopfü puo bakecü, uko bu si mu ngushüshükecü chü vor. Uko Tsapiko thuthe 14 nu ciedo Ketholeshü kephrü rei phrüpie uko keze kezashü. Samson puo kekuo ngukelie dze, puo losha nuoyo puo cierhawakecü, Ketholeshü nu uko thuse tuokecü tsü phrüpie kezashü. Ketholeshü nu Samson dze thuse tuokecü mehoshü liro, Ukepenuopfü Ruopfüu puo gei vor, mu puo kekuo kerükrü ngulie. Di losha kemedzüyo puo, puo re phirkecü puo süyo cierhawakecü. Morei hakemhie di, Tsapiko 15, 14, 16 ki mehoshü liro, Ukepenuopfü Ruopfüu Samson gei vor di puo ngumvümiako penyüwakecü, u ngo mhatho chükelie. Themia kekuo, themia kezha kemetsa kemekhro nunu chülie kenjükecü, Ukepenuopfü Ruopfüu puo gei vor di chüliekecü, thuse tuokecü ngulieya. Mu hakemhie di Ketholeshü Keweu nu Ruopfüu vor di themia kelhou nu Ukepenuopfü mhathou chüshükecü, Ukepenuopfü chütuo di rhüpie bakecü sü, Ruopfüu thuo vor di puo petho se tuokecü themiako kelhou nunu puo mhathou chüshüshükecü ngulie. Hakemhie di Ketholeshü Keweu nu Ukepenuopfü Ruopfüu u ngo mhatho chüshükecü, miracle chüshüshükecü, Ketholeshü Keweu nu thuse tuokecü, Israelmia dzeko phrü vo liro, Ukepenuopfü Ruopfüu puo mhatho chüshükecü, uko ciemelie ngulie vi. Ukepenuopfü Ruopfüu puo mhatho chükecü mehoshü liro, Ruopfüu we Puou mharhüu nunu puo mhatho chütuoyakezha. Puou medou nunu puo mhatho chütuoyakezha. Israelmiako kelhou nu mhachükecü kekreilamonyü Ukepenuopfü Israelmia se di kijüu nu mhachütuo bakecü, mu mhachü vorshükecü. Süko la nu Ukepenuopfü Ruopfüu we puo Puou medou nunu mhachü vorkecü ngulie vi. Mhakipuorei Ruopfüu puo thuo puo nei puo nyü puo medo chü puo kru nunu mhachükecü dze ba mo. Samson kelhou nu mehoshü liro Samson we Ukepenuopfü Ruopfüu puo gei vor di puo kekuo ngulie di, losha kemedzüyo puo cierhawakecü, dukhriwakecü. Hau mehoshü liro Ukepenuopfü Ruopfüu kekuo puo gei vorkecü, Samson we kemichie nu baketa la mo. Morei Samson we puo Ukepenuopfü Ruopfü kekuo khapie puo tsüshü mo liro, loshau puo te tsülietie kecü tsa nu mo. Morei Samson puo Ukepenuopfü Ruopfü puo gei vor di puo Filistinmiako penyüwakecü. Themia kekra phirkecü puo, puo thuo puo rübei mia puo zo di puo süko sü penyüwakecü. Ukepenuopfü Ruopfü puo gei mhachükecü puo kelhou nu mehoshü liro, Samson we Ukepenuopfü Ruopfü kekuo khapie puo tsüshü mokecü sie ngumvümia puo biewatie kecü la mo. Morei losau puo te tsülietie kecü kele sünunu Ruopfü we vor Samson kelhou nu mhachü mo. Derei Ruopfü vor di Samson kelhou nu mhachükecü kekreilamonyü Ukepenuopfüe puo mharhü puo ba. Mu sü puou tsemetha, Ukepenuopfü Israelmia seyie se tuokecü, rüguo se tuokecü. Puo dietsi diekho sü khapie baketuo, Ukepenuopfü sü mvü kemetishüketuo. Kekreiu tsemetha Filistinmiako bie ketheseshüketuo. Kekra die nu uko humble chüshüketuo. Uko chü kerünuowaketuo. Uko bu Ukepenuopfü puo bakecü. Mu Ukepenuopfü sü Israelmia seyie hau ze di mhachüyakecü, uko bu sü sishüketuo. Mu hakemhie di Ukepenuopfü Ruopfü we ci zo di Samson kemichie nu bate. Sizüla mhai vo di puo kelashü morosuote ikecü nunu Samson kelashü mo. Derei Ukepenuopfü puo mharhü, puo mhatho puo bakecü la nu Ruopfü bu nu Samson kelhou nu mhachükeshü Ketholeshü nu ngulie. Thie uko themia kelhou nu mehoshü liro, uko cie melie u ketsoyakezha puo tsemetha. Kiüdi Ukepenuopfü themia bu kemezhiekecü, kechükenyü, ketsopfü, ze kese hako se jüya shikecü. Themia kemezhiekelie teiki uko hako Ukepenuopfü ketsokecü, u thuo u nunu se u rüchü bakecü. Kiüdi kijü nu terhü kedukhrikecü, kraphita shikecü. Kiüdi puoca kejü nu themia bu kemezhie bata shikecü. Morei kiüdi kijü nu tsopfü mezhie kraphita shikecü. Themia cie melie uko süko sü, uko donu rei kerüchü ketsokecü chüya. Derei uko hako mehoshü liro, Ukepenuopfü puo mharhü puo mhatho puo bakecü kro puo nu, themia bu shikecü, ze kesekecü. Morei Ukepenuopfü kiüdi themia kelashü mo si. Kiüdi kechükenyü tsü nunu Kemesa Ruopfü themia chü kesorhoshü mo si. U ngo mhatho puo nunu kiüdi Ukepenuopfü kesiamia phou se sieshü mo si. Uko cie melie haikecü u ketsoya. Derei Ukepenuopfü medo puo mharhü puo bakecü geinu Ukepenuopfü puo Ruopfüu bu mhachükecü uko sü ngulie. Mu themia u kelhou nu, Ukepenuopfü medou si di, Ukepenuopfü medou pfhükelie, Ukepenuopfü medou rüsa di, Ukepenuopfü medou nunu mehimelo chakelie, Ukepenuopfü kekuo pfhükecü nu, puo mhasi pfhükecü nu, Ukepenuopfü ze di puo medou, puo mhasi, puo mharhü nunu sü pfhü chükelie, uko kelhou nu mha kemeyie puo kecü Samson kelhou nu rükralie vi. Ukepenuopfü Ruopfü ci zo di, vo di puo mhatho chükecü, morei ci zo di, cü themia kelhou nu mhachükecü, sü mo di puou medou nu, puou chathau nu, puou mharhüu nu, sünunu mhachü vorkecü ngulie vi. Ketholeshü Keweu nu hakemhie di mehoshü liro Ruopfü sishü liro Ruah, Ibrimia die nu Ruah idi puya si. Mu sü tsemetha teikhrie morei theshü. Mu hakemhie di Ukepenuopfü Ruopfü hau we Ketholeshü Keweu nue puo themia ze keperokecü, thie uko Kemesa Ruopfü uko donu bakecü kemhie mo di force puo, kekuo puo. Ruopfüu we sü Kemesa Ruopfü idi puo mhatho chü sede vü moluokecü Ketholeshü vachayakezhamia pu. Mu hakemhie di Ruopfüu we Ukepenuopfü mhathou kheki sü chü di, uko cie kepukeshü kemhie di Samson kelhou nu, Ukepenuopfü puo mhatho puo mharhü puo Israelmia kelhou nu chüzhükecü. Mu sü pemvü di Ketholeshü Keweu nu mehoshü liro siedzekesimiako kelhou nu, morei Ukepenuopfü themia Mosa nuoko kelhou nu, David nuoko kelhou nu, Joshua nuoko kelhou nu, puo mhatho chükecü, themia kekra bakecü donu, hako donu puo mhatho chü chükecü, Ukepenuopfü puo mharhü puo bakecü sü se vo di themia kro puo kedakelie khe di mhachüshükecü puoe süla nu Ruopfüu bu puo kekuo nyi di tsur mhachüshükecü Ketholeshü Kewe nu uko ngulielie vor. Mu hateiki, Ketholeshü Keweu nu hateikiko mehoshü liro Ruopfüu, Ruah teikhrie puo, theshü puo kemhie di, u ngo mhatho chükecü, morei themia teshüpie Ukepenuopfü chathau nu chükecü, Ukepenuopfü mharhüu nunu themia kelhou nu mhachüshükecü. Hau theshü hau teikhrie puo idi pukeshü uko Ketholeshü Keweu nu rei mehoshü liro Ukepenuopfü Ruopfüu mi puo kemhie di vorkecü, teikhrie puo nu vorkecü, kiekisü puo nu kemhiekecü, puo kekuo re se di ler themia pengushükecü, puo mhatho chüshükecü ngulie. Ruopfüu Ketholeshü Keweu nu Ukepenuopfü tei mu kijü chükeshü teiki puo Adam chüshü, mu sidi Ukepenuopfü kerhei theshü hapie puo kelhou nu chüshü mu puo kerhei themia puo chü vorketa pu. Mu kerhei theshü hau Ruah, hau tsemetha Ukepenuopfü se di kerhei theshü hapie Adam kelhou nu chükeshü. Mu sü Ukepenuopfü Ruopfüu Samson kelhou nu mhachü bakecü, mu Ketholeshü Keweu nu mhachü vorkecüko mehoshü liro sü Ruopfü puo kecü sü pu. Mu hala nu Israelmiako uko kelhou nu mehoshü liro uko Ruopfüu hau se pezakecü, Ruopfüu mhatho rhukecü, uko Ruopfüu mhatho rüsakecü. Bau shierei uko krüta kedakecü nu zo shierei Ruopfüu u ngo mhatho nunu puo mhatho chükeshü. Kenhekelie, kedakelieu Ruopfüu thuo puo liethomiako kelhou nunu thashü chüshü di chülieliekecü, mu hau we theshü keha Ukepenuopfü Ruopfü idi putuokecü sü ngulie vi. Mu hateikiko mehoshü liro kepukeshü kemhie di Kemesa Ruopfü idi Holy Spirit. Uko Ketholeshü Kesau nu Kemesa Ruopfü pu bakecü hau we Ketholeshü Keweu nu puo mhatho chükeba sü Kemesa Ruopfüu sü rhiu nu moluo. Ketholeshü Kesau nue Kemesa Ruopfüu puo thu kepeluo se vor themia tsüketuo, kekuo mhasi se vor themia tsüketuo, themia chathaketuo, süwe Ketholeshü Kesau nue pushü. Mu hau vorketuoe, Ketholeshü Kesau nu chü vor moluokecü kekreilamonyü, Kemesa Ruopfüu vorketuoe Jisu pushükecü kemhie di, puo Kalvari geinu sia di rheila siekelie, puo mhatho chütsikelie ze nu Kemesa Ruopfüu vortuo. Mu süla Jisue a tuoketa nieko la vikuo. Tsie ketsoe Kemesa Ruopfüu puo theshü puo, kekuo puo, teikhrie puo nunu, sidi themia kelhou nu, Ruopfüu we sü rhiu nunu themia kelhou nu mhachükecü sieku, themia ze lhou moluo, themia kelhou nu vor moluokecü la. Mu hau themia kelhou nu se morosuokecü, Jisue sü sikecü la puoe a tuoketa nieko la vikuo, mu a tuota liro hau vortuo di puoe pushü. Hakemhie di Ketholeshü Kesau nu Kemesa Ruopfü Holy Spirit, sisü liro Greekmia die nu pneuma. Mu hau zo shierei breath, morei spirit. Ketholeshü Keweu nu mhie di theshü puo, morei teikhrie puo kemhiekecü. Mu süwe ruopfü puo zo. Derei Ukepenuopfü Kemesa Ruopfüu bu Ketholeshü Kesau nu, Jisu Khrista kesia nunu rhielie di, lasielie di, teigei lakhoketa shie Kemesa Ruopfüu bu vor puo mhatho chüketuo süwe puotei puo ba, puo mhatho puo ba. Süla puo mhatho vor tsi tsoliekemo teiki, Ukepenuopfü Ruopfüu bu themia kelhou nu mhachükecü krei, mu puoteiu vorkelie ki Kemesa Ruopfüu bu themia kelhou nu mhachükecü krei. Mu hakemhie di Kemesa Ruopfüu we Ukepenuopfü kekuo chü di Ketholeshü Keweu nu mhachü vor. Ketholeshü Kesau nue Ukepenuopfü Kemesa Ruopfüu geinu themia chü kesa lashükecü, themia rhei kesa lashükecü. Kerieki Ketholeshü nu mehoshü liro Ukepenuopfü Adam chükelie teiki kerhei theshü hakeshü Ruah. Theshü teikhrie, süwe thie Ketholeshü Kesau nu, Ukepenuopfü Ruopfüu, Jisu kesia nunu rheilie di lasieketa shie, Ukepenuopfü Ruopfüu sü themia kelhou nu baketa, mu themia kelhou nu sü bakecü sü geinu rübei, themia Ukepenuopfü ki vorlie vi zokecü. Kelhou kesau nu, new creation. Sünu Kemesa Ruopfü puo mhatho chü lakecü, uko kelhou nu ngulie vi. Jisue puo Nikodema ki pukecü Johan 3:5 nu, dzü mu Ruopfü nunu dzülu pfülie kemo sie, miapuorei kelhou kesa, penuo kesa lie kenjü. Themia kelhou, ruopfü kelhou nu lhou kesa lakecü süe, dzü mu Ruopfü nunu dzülu pfükelie geinu. Mu sü tsemetha Kemesa Ruopfüu geinu. Ukepenuopfü Kemesa Ruopfüu khapie themia tsükeshü sü geinu kelhou kesa puo la parkecü sü pu ba. Jisue puo kelhou kesa puo, puoe khapie themia tsüketuo Kalvari geinu chüshütuo kecü puoe sü si mu puo mhathoe sü. Mu süla puoe a tuotatuo, mu Kemesa Ruopfüu vortuo. Mu sünu kelhou kesa puo, nieko bu kekuo se di lhoutatuo. Ketholeshü va chayakezhamia pukecü Jisu Khrista Kalvari geinu sia di rheila siekelieu we Eden Garden nu, teziu nu, Ukepenuopfü mhathou modify chükecü, chü kesa lakecü vie mo. Derei Jisu Khrista Kalvari geinu chü di rheila siekelie süe kesa puo, kesa tuo puo, chü la pie themia tsükeshü. Kephouma nunu themia bu rüdilie di kelhou kesa puo, mu sü liro Kemesa Ruopfüu geinu chü kesa lashükecü, themia chü perhei lashükecü sü pu. Jisue hala puoe pushükecü, siro a Puo ki chatuo mu Puou thukepeluo kekrei puo khashütuo, mu puoe kechachie nieko ze tuotatuo. Thukepeluo kekrei puo khashütuo. Mu Jisue hau bu vorketuo la puoe a tuotatuo. Mu a tuokeshü sü mezo di Kemesa Ruopfüu vortuo. Mu puo vor liro puoe thukepeluo se vor nieko tsütuo. Mu Kemesa Ruopfü hau liro Ukepenuopfü khapie themia tsükeshü gift. Ukepenuopfü theza kezhatho-u. Puoe themia ze di lhou bataketuo counselor-u, themia kekhruohiu, themia kepelemiako chakethau. Mu counselor morei helper ikeshü die hau tsemetha hau legal term puo rhei nunu seya si. Mu hau tsemetha mia puo, puothuo puo mezhü pulie mokecü puo, sü mezhü pukeshü, sü yakeshü, counsel for the defence idi pu. Mu hakemhie di mia puo kekhruohi se morosuokeba thezho-u kitsa, law kitsa, kekhruohi se morosuokeba, kekhruo se morosuokeba, morei law kitsa mia puoe cenha tsopfhü baketa puo khruohikeshü, chü kethepfukeshü, chathakeshü, counselor morei helper, süe Kemesa Ruopfü mhathoe sünunu se si. Mu hala nu Kemesa Ruopfüe puotei pete nu kepelemiako ze ba, ze tha di puoe kepelemiako khruohi chü kethepfupie Jisu Kalvari geinu sia di rheila siekelie mhatho sünu themia chathapie sünu chükecü. Themia bu kepele sünu bakelie. Mu themia kephouma la nu Kepenuopfü mhodzü nu mezhülie kenjüte. Legal term, law nu thezho-u nu themia mezhülie kenjüte. Derei Kemesa Ruopfüe the themia chathapie, cha haikecü puo, n advocate puo, n counselor puo ba. Hau we n ukil puo ba, mu n ukil hau mezhü pushülie vi. N ukil hau geinu no mezhülie vi, n ukil hau ki volie kecü Kemesa Ruopfüe themia chathapie. Themia Jisu Khrista liepie u vie chükelie teiki, sü themia chathapie Jisu Khrista uko ukil-u tsükeshü. Mu süla nu hau se counselor morei helper kekhruohi hau se legal term puo nunu sekecü sü rei pu. Kemesa Ruopfüe themia thachü sikecü la puoe themia la nu mehi melo bayakezha. Tsie zorei Kemesa Ruopfü uko pete la mehi melo ba zo. Kemesa Ruopfü uko rüchü ba. Mu hakemhie di Kemesa Ruopfü puo mhatho kemeyiethou sü, puo counselor themia kekhruohi helper-u chükecü, uko chathapie Kalvari gei chükeshü, advocate-u ki chükeshü, Jisu geinu rübei kejo vakelie ngukemezhie bakecü, kephouma nunu rüdiliekevi Jisu geinu zokecü, Kemesa Ruopfü themia chathapie sü ki chükecü, uko counselor sü pu ba. Kemesa Ruopfü uko nu thupeluo, uko khruohi, uko chatha, uko tsopfü, uko kereko peteko nu, uko zie kejü chütakecüko nu, süko pete nu Kemesa Ruopfü uko khrie, uko chatha. Derei kemeyiethou sü, uko chatha pie, Ukepenuopfü Nuou Jisu Khrista ki chükeshü. Sü geinu uko ukil puo bakecü, mu uko kepele sü geinu parkecü la. Kemesa Ruopfü Jisu ketseshütuo di pushükecü thukepeluo sü tsemetha puo kethou nu themiako chathashütuo. Themiako bu ketholeshü hau nu, Ukepenuopfü die kedipuo puya sikecü süko sü themiako bu silietuo. Themia chatha pie, Ukepenuopfü ketho kerhei die hako nu chüshütuo, ikecü pu. Kemesa Ruopfü we, Kemesa Ruopfü mhaphruo pete bou zo, puo geinu Kemesa Ruopfü mhaphruo pete vor. Mu puoe, uko rükra di, u neiliekevi puo tsemetha. Uko Jisu Khrista liepie, u vie chülie di kelakelie ngulieta liro, uko salvation, sü seal chüshüyakezha, sü mvü kemetishüyakezha. Kemesa Ruopfü we puo mhatho sü. Mu Kemesa Ruopfü we puo mhatho peteu nu puo Jisu Khrista zau bu zayie chükelie. Jisu Khrista zau bu kerüsuo chükelie, kemeyieu chükelie, Kemesa Ruopfü puo mhatho. Mu a la nu Ketholeshü Kesau nu Kemesa Ruopfüe puo themia ze keperokecü, Ketholeshü Kesau nu Ruopfü puo force puo kemhie di kekuo puo chü, mi puo nunu, teikhrie puo nunu kemhie di vorkecü, sü ze kekreizakecü, Ruopfüe Ruopfü puo zo. Derei puoteiu tso mokecü la, Ruopfüu we Kemesa Ruopfüu themia ze di, Jisu puo se sie ketseshüketuo sü kekreizakecü, tsie themia kelhou nu Jisu Kalvari geinu sia di rheila sielie di, tsie uko puo la kevor merü kebamiako kepelemiako kelhou nu Kemesa Ruopfüu puo mhatho chüyakezhau we themia ze keperokecü, relational. U melou nu u rüchü bakecü, n melou nu n rüchü bakecü. Mu süla Jisue pushükecü, Johan thuthe 15 nu meho pashü liro, Kemesa Ruopfüu vor liro puoe kijüu kephouma thapie kijüu kieshütuo. Puoe kijüu bu, kijüu we Ukepenuopfü mhodzü nu phoumatakecü. Mhakipuorei Ukepenuopfü ngukemezhie nu la vorlieketuo, kephouma la nu vorlie kenjütakecü kephouma thapie kieshütuo. Ukepenuopfü kemiatho righteousness sü thapie kieshütuo. Mu pejopie bakecü condemnation, judgment sü thapie kieshütuo idi pu. Kephouma, kijüu kephouma thapie kieshütuo idi pukecü, Efesako thuthe 2:1 nu, mia peteko u kephouma nunu siatuote idi pu. Mu kephouma zhakhrae kesia zo, Paul we Ketholeshü nu uko ki pushü. Mu hau we Kemesa Ruopfüu themia khruohipie, themia bu u kephouma sü nunu rüdilie di Ukepenuopfü ki vorkelie. Mu süla nu creation kesau nu Ukepenuopfü Ruopfü nunu mhachü kesa, mhachü kesa lashükecüu nu, themia kehoupuorei Ukepenuopfü ki vorkelie sü kephouma nunu kejo vakelie ngulie, mu kerhei ngulietuo keshü, creation kesa, Ukepenuopfü mhachü kesa keshü sü pu bakecü. Ketholeshü Keweu nu rei, uko Kerieki Tholeshü nu pukeshü kemhie di, Ruopfüu se di themia chü perheishü di kephouma la themia siatuota. Mu la vor di, Kemesa Ruopfüu Ketholeshü Kesau nu zo shierei, themia chathapie, ukil nu ki shükeshü. Mu sü Kemesa Ruopfüu geinu, sü kerhei theshü sü, Ruopfüu khalapie, themia kelhou nu chü lashükecü. Mu süla nu kephoumau thapie themia kieshütuo. Mu themia kephouma sü silie tsemetha, mhakipuorei Ukepenuopfü pfhü mo di, ci zo di, ba tsei pfü balie kenjü. Derei themia sü silieta liro, Ukepenuopfü pfhüteyakezha. Jisu Khrista sia di Kalvari geinu sia di rheila siekelie, sü geinu rübei kejo vakelie ngukemezhie bakecü sü thapie themia kiekeshü. Mia puoe Jisu Khrista liepie puo vie chülieta liro, Kemesa Ruopfü kekhro nunu zo. Korinthiamiako kerieu 12:3 nu, miapuorei Kemesa Ruopfü mhatho nunu mo liro, puo ki vorlie kenjü. Jisu puo la nu sia di rheila sieliekecü, Kemesa Ruopfü kekhruohi nunu mo liro, miapuorei puothuo puo geinu sü silie kenjü kecü pu. Uko Ukepenuopfü die rünyüshü liro, Ukepenuopfü dieu u rüchüshüya. Mu rüchü keba süu kedipuo ga, Kemesa Ruopfü themia rüchü ba, Kemesa Ruopfü themia melou nu themia rüchü ba. Mu hala nu Ketholeshüu nunu zo mo liro, Ukepenuopfü die hau geinu zo mo liro, mhatho kekrei puo nunu rei Kemesa Ruopfü themia rüchü pekrei lakecü sü ba mokecü Ketholeshü nu ngulie. Ukepenuopfü mhathou themia kephouma thapie themia kiekeshü, süko pete ketho dieu nunu rübei thapie themia kiekeshü. Süla Kemesa Ruopfü themia kijüu kephouma thapie themia kieshütuokecü. Kemiatho kelhou righteousness. Ukepenuopfü ki vorketuo, miapuorei puo kevi kekuo nunu vorlie kenjü kecü. Ukepenuopfü kemiatho hau miapuorei puothuo puo kevi kekuo nunu vorlie kenjü kecü. Kemesa Ruopfü sü thapie themia kieshükecü. Ukepenuopfü ki vorketuo kepele kelhou hau we mhathou nunu mo, derei kepeleu nu, ngukemezhieu nunu kecü, by grace, not by work. Ngukemezhieu nunu kecü Ukepenuopfü kemiatho hau nu chathapie themia kieshüyakezha. Mu hala nu Paul-e puo leshü puo mhathoko pete khrie nu puoe Jisu Khrista Kalvari geinu chütsikeshü mhathou geinu rübei Ukepenuopfü ki vorlie kevi zo. Galatiako leshü mehoshü liro mhathou nunu mo, derei ngukemezhieu nunu kecü. Paul we thupie puo thukeshü pete khrieko nu hau se di kepelemiako chatha, kepelemiako ki putuokecü ngulie vi. Mu Kepenuopfü Ruopfüu themia rüchüshüta liro, Kemesa Ruopfüu hala nu themia kelhou nu puo mhatho chükecü, mhatho keviu nunu mo, derei Ukepenuopfü Kalvari geinu chükeshüu geinu zotuo. No kidepuo chüshü si, kidepuo chü pevi ba si, kidepuo n thuo no vi di chülie ba di le ba si, derei sükoe mhakipuorei n ze teigei kedi nu lelie kenjü. Jisu Khrista geinu zo mo liro, Kalvari geinu zo mo liro, miapuorei Ukepenuopfü ki vorlie kenjü kecü sü thapie themia kieshükecü. Ukepenuopfü kemiatho kelhou hau nu, mu themia bu lhoulie vikecü, themia khruohipie, chü kethepfupie, chathapie, teisonhie uko kepele kelhou hau nu, Kemesa Ruopfü uko khruohipie uko bu uko kepeleu lhoulie kevi chüshütuo, kekuo khashütuo, mhasi khashütuo, idi pu. Uko kepetha diekro puo, Kemesa Ruopfü nunu dzülu pfükelie ruopfü die puya. Morei Kemesa Ruopfü nunu dzülu pfükelie, u ngo mhatho chü, morei rülhou tha di, tecuta di, la shierkecü, sükemhie kecü kekra u nhie, Ukepenuopfü süko nu rei puo mhatho chü ba rei lie vi zo, a putsi pu tsolie kenjü we. Derei Ukepenuopfü Ruopfü themia kelhou nu, baptism of the Holy Spirit. Mia puoe Ruopfü nunu dzülu pfükelie süe ruopfü die pukecü mo. Derei Ukepenuopfü pfhe sikecü. Ukepenuopfü puo rüchükeshü sü nu lhoukecü. Jisu dzülu pfükecü mehoshü liro puoe ruopfü die ni pukecü ba mo. Derei Jisu dzülu pfükecü kelhou mehoshü liro teiko sü mu Kemesa Ruopfü, Ukepenuopfü Ruopfü puo kelhou gei cuta. Puo dzülu, Jisue dzülu pfükelie teiki, teiko sü mu Ruopfü puo kelhou nu cuta. Mia puoe Jisu Khrista liepie puo vie chülie di, kepele kelhou nu parlieta liro, Ruopfü mhaphruo ngukelie se di lhoukecü sükoe, kepele kelhou ze di, phicha phihako ze di, sükoe rüli rüli di chü ze ngu votuo. Derei mia puo dzülu pfülieketa nhie, sü Kemesa Ruopfü, Jisu kelhou gei chükeshü kemhie di, uko, u kelhou nu zo shierei Ruopfü themia rüchü, themia ze tuoketa. Mu hala nu Jisu kelhou nu mehoshü liro puo mhatho peteko nu, Kemesa Ruopfü puo ze di, puo ze tuokecü, puo khruohi tuokecü. Mu puo la teigei voketa shie Ruopfü sü bu thie uko ze baketa, uko khruohi baketa, uko kekhru chü batakecü. Ruopfü uko rüchü mu uko chathashüya. Mu a kemhie di Jisue pushükecü, kephouma thapie kijüu kieshütuo, Ukepenuopfü kemiathou thapie themia kieshütuo mu pejopie bakecü judgment morei condemnation. Mu Jisue hau pejopie bakecü, morei puo nie kecükecü, puo pejopie bakecü sü Satan kedi rüvieu penyüwatakecü, sünunu pu si. Mu Satan kedi rüvie penyüwakecü, pejopie batakecü. Süe pelekemomiako sü kheki sü chü di, sü rhi nunu pejoketuo, sü se di thapie kijü kieshütuo ikecü pu. Satan we Ukepenuopfü Kalvari geinu sia di rheilashükelieu geinu, Satan kedi rüvie penyüwataketa, sü pejopie bawaketa, süe kechachie mizieu nu, sü pejopie bataketuo, sü tuoketa, sü thapie themia kieshü. Mu kepeleu nu vorlie kemoko, sükoe khunhie puo pejopie baketako ze di lhouketuo thechü sünu süko rei sa tuokecü, sü rhi nunu pu si. Themia uko thie kepelemia chüliete. Kepele chüliekemo mhodzü, Jisu Khrista peleliekemo mhodzü, peteko rei pejopie batakecü kelhou puo nu lhou. Ukepenuopfü ki vorlie kenjükecü kelhou sünu lhou. Mu Ukepenuopfü sü Kemesa Ruopfüu geinu themia rüchü thapie themia kie hükeshü geinu themia Ukepenuopfü ki vorlie. Mu ha la nu Paul-e pushükecü, thie nieko pelelieketako, thie kephoumau bu nieko süta ze zo tuo hietacie. Kephouma kituo chü hietacie. Derei kephoumau nunu parlie di, Ukepenuopfü kituo, Ukepenuopfü die ze chü di lhoutacie, ikecü Paul-e pushü. Kekreilamonyü kephouma Jisu Khrista liepie u vie chüliekemo mhodzü, kephouma süe themia enslave chükecü, themia kekha se di lhoukecü. Derei Jisu Khrista geinu kelhou kesa puo ngukelie sü, süe kelhou kesa puo khapie u kecü süe, kelhou kewe sü bu kekha sa hieta nukecü. Pejopie bakecü kelhou zhorüli sü bu u kekha se di lhou sa hietacie kecü Paul-e se di themiako ki pu. Mu hamhie di Jisue pushükecü, hakemhie di Ruopfüu nieko chathapie kethou nu chülietuo. Nieko cie, sitsi sitsolie lho. A hako pete pupie, nieko pie chüwa nyü mo derei, puotei puoteiu ze di, Kemesa Ruopfüu nieko chathapie, Ukepenuopfü kemiatho mu süe ketho dieko nu chüshütuo kecü, Jisue puo siedzeko ki pushü. Kemesa Ruopfüu vorkecü mhodzü, themia puotsa puo la hako silie moluo. Derei Kemesa Ruopfüu vorkecü la nu, themiakoe thie Jisu geinu kejo vakelie ngukemezhie bate. Jisu geinu puo ki volie vite kecü hako si ngu par. Mu ha la nu kezei nu ketuokoe kezie puo ngushüte kecü Ketholeshü nu sü pu. Mu sü tsemetha ngukemezhie kejo vakelie. Satan-e puotei pete nu themia pejokecü, themia accuse chükecü. Themia kephoumamiako se di themia pejokecü. Mia puoe Ukepenuopfü ki vorlieta zo shierei, ngukemezhie ngulieta zo shierei, puo kepele kelhou puo rhie chü di lhou ba zo shierei, Satan-e puotei pete nu sü pejo, sü peka penyüwatuo kecü. Derei Jisu geinu kejo vakelie ngukemezhie ngulieketa, Kemesa Ruopfüe sü thapie themia kieshüta liro, themia sü kekuo mhasi nu rüli rüli di kepele kelhou nu phichü shierlie vikecü. Mu Jisue pushükecü, Kemesa Ruopfü hau vor liro puoe puothuo puo nei puo nyü puo medo nunu mhachülie lho. Ketholeshü Keweu nu Ruopfüu mhatho chükecü mhietuo la zo. Puoe puo kedipuo silie shi, puoe sü se vor di nieko ki pushütuo. Puoe a zayieu la nu, Jisue pukecü, puo Jisu zayieu la nu mhachütuo, idi pu. Thie Kemesa Ruopfüu uko kelhou nu mhachükecü, Ketholeshü Keweu nu mhachükecü kemhie di, u mhakro puo nu sikecü Ukepenuopfü puo medo khieki sü chü di chü vor rei lie zotuo. Derei thie Ukepenuopfü uko kelhou nu puo mhatho chükecü, Kemesa Ruopfüu puo mhatho chükecü, thie uko kelhou nue uko, Ukepenuopfü kikemhie di a kelhou nu puo mhatho chü baya si, n kelhou nu puo mhatho chü baya si, silieketuoe uko miapuorei rüsa morei vi, Ketholeshü bakecü la. Kekreilamonyü Ketholeshü hau vacie vü pa di mhakipuorei Kemesa Ruopfüu sü miapuorei rüchü lho, miapuorei pethalie lho. Kekreilamonyü Ruopfüu, Kemesa Ruopfüu we puou dieu rübei se di pu mu chü zotuo kecü. Thie uko mhasi hau ruopfüu nunu Ukepenuopfü bu uko khruohishü mo liro, uko hau si rhewatatuo mo, hau kezie, hau phrümetsüta di, cha kejü puo nunu sikelie, uko neikuoketa puo, mia medo rüsakelie puo, mia mhasi puo, mia kecha puo idi pfhü phituoketa, uko menuo se mo liro, uko ruopfüu chatha nu tuo ba di, kekrü penyatalie-kevi, uko kelhou nu ba. Dieu uko ze bata liro, phrüsi bata liro, uko kiüdi, die hau uko ze keba donu, ruopfüu kikemhie di mhachüya shikecü siliekevi sü uko dzie nu bakecü donu, mha kekrei puo, puo lie puo, puo tho kemo puo pfhü di, uko tei pekatuotuo mu. Jisue puo thukepelu puo, kekhruohi puo, khashüketuo hau kechachie, uko ze bataketuo dze pushü. Jisu siedzeko Pentecost teisozha nhie ruopfüu ngulieta mu süki nu puo thelatakecü sü si mo, sü we uko ze si tuota zotuo. Mu ha la nu, Ketholeshü nue uko bu ruopfüu pfhe sikecü teiki, puo die ze chülie morokesuo pu. Ibriko thuthe 3, khusokhu 7 mu 8 nu, ruopfüu pfhe siya liro, ruopfüu die siya liro, nie nu reta hiecie, derei puo die rünyüliecie. Ukepenuopfü, a kelhou kikemhie kecü tha puo nu ba si. Kenei tsopfü kere kikemhie kecü puo nu ba si. No kikecü kemhie kecü tha puo nu ba si. Sünunu n rüchüshüya. Sünunu n chathashüya. Ukepenuopfü uko khruohi, uko rüchü si baya. Kephouma bata liro, Ukepenuopfü kephoumau thapie themia kieshütuo. Kephouma bata liro kijüu kephoumau thapie kijüu kieshü di kijüu bu repentance nu, kejo vakelie pfhükelie sünu vorlietuo kecü Jisue pushü. Mu Ruopfüu themia, Kemesa Ruopfüu themia rüchükeshü teiki, nie nu reta hiecie idi Ketholeshü uko ki pu. Mu sü se vo di u nu reketako se vo di Israelmiako medzükeshü, Ruopfüu uko rüchü, Ukepenuopfü uko rüchü, uko chathakeshü, si ngutuo zorei uko nu reta di, Ukepenuopfü bu uko gei puo nupfhü nu yiu parta ikecü. Mu sükemhieta molieketuo la, Ukepenuopfü Ruopfüu u rüchükeshü teiki puo pfhe rünyüliecie kecü pu. Themia puo kelhou nu Ukepenuopfü themia rüchükeshü, themia chathakeshü, sü sirei sikemo kemhie, sü rünyüshü mo, sünu lhoushü mo, sü le pesu di rüdishü mo di, uthuo, u nei u nyü chü si bata liro, Ruopfüu zo shierei sü puo meku voteyakezha. Ruopfüu zo shierei puo mhatho themia rüchükeshü sü thachü voteyakezha. Themiau ze kepecie voteyakezha. Mu ha la Ketholeshü nu Ruopfüu chü pemhewa hie. Ruopfüu chü pemhewa hie kecü uko ki pu. Ruopfüu lelupfü bakecü, themia rüchü bakecü sü chü pemhewa hie idi pushü. Mathi thuthe 12, 31, 32 nu mehoshü liro Ruopfüu thepesuowa hie. Ruopfüu thepesuokecü, kephouma kekreiko pete valie zo shierei sü vashülie lho kecü Ketholeshü pushü. Ruopfüu uko rüchükeba, sü pele mota, die ze nu vor mota, sünu vor moketa, Ukepenuopfü meliekecü, ze ketukecü. Sünu u khashü moketa sü Ruopfüu puo sü puo chü pemhewakecü. U rüchü pu mu pu ba zo shierei sünu vor moketa, khrü mu re baketa sü Ukepenuopfü sü rüdi voteyakezha. Themia Ukepenuopfü pfhe sü sisa mo voteyakezha. Mhanu themia puo puo kelhou nu, Ukepenuopfü die ze nu lhou, mha kevi chü di lhouya liro, sü zo shierei Ruopfüu thuo approve chüshütuo, mü kemetishütuo, sü thuo seal chüshütuo kecü ketho die nu pushü. Thakie puo kemesa kishükiya chükecü teiki, yasanie kehou mhodzü nu, Ukepenuopfü mhodzü nu, Puou Nuou Kemesa Ruopfü za kie di dietsi diekholieya. Mu dietsi diekhokelie süe Kemesa Ruopfüu sü mü kemetikeshü, sü seal chükeshü, mu kehou bu sü zhapumia chükecü. Mu hakemhie di thie u kelhou, u kepele kelhou nu zo shierei, mha kevi chü di lhou, Ukepenuopfü die ze khrüprei nu lhou, Ukepenuopfü Ruopfüu sü mü kemetishü bakecü, mu sü puo theja bakecü. Kephouma thapie kijüu kieshüyakezha tuoi, mha keviu zo shierei sü approve chükeshü, mu kemetikeshü. Thie Kemesa Ruopfü hau uko pete melou nu lhou ba, uko melou nu tuote. Puo hai zo di, mhara puo tuo di, ta cü di uko kelhou nu uko khruohishü di, ta la votaketuo, sikecü tha nu mote. Cierei, n ze ba, a ze ba, Ruopfü, thie, n kelhou kikemhie kecü puo, no kedipuo chü di lhouya shi, no kirapuo voya shi, no kedipuo leya shi. Ukepenuopfü Ruopfüu we, n rüchükeshü, n khruokeshü, sü n rüchü si baya zo. Uko peteko, Ukepenuopfü pfhe rünyü, Ukepenuopfü pfhe si. Mu Ukepenuopfü rüchükeba hau chü pemhewa hie khe. Ukepenuopfü bu uko rüchüpie, thie, kelhou keviu nu, theza kelhou nu chü di, Ukepenuopfü theza pfü di, lhou vokelie chü khe, Niepuu pezie. Niepuu die puoma kere tsüko la Kepenuopfü pezie mu pastor rei pezie we. Keze tsali khu die chüpie Niepuu tshe lalietuo, puotei pie tsali krütanie tsüshüya. Tsiedo puorhi kekreikecü nu zapu chükelie, share haki zapu chükeshüko, siro ler nie ba nu ba zo di zapu chükelie pete pezie we, Niepuu bu uko zapu chükelie peteko geinu zapu chükelieu chücie. Thela nu Niepuu die u rüchükelieko se Niepuu thezie di keze mechü kecha chülie, siro u nounyüko pie Niepuu ze kerüchülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Kekhrie kemesa Apuo Jihova, no hieko khrie, hieko ngumezhieyakezha, no hieko la chükeshü, n nuo Jisu Khrista bu krus geinu hieko la siashü di rheila sieketa, a Niepuu no süko chütsikewa shierei, hieko themia chü pekuo tuoketuo, hieko themia chatha mu hieko rüchü pie, n die ze n medo nu tuoketuo, no n kemesa Ruopfüu rupie, hieko mia puopuo kecü kelhou nu, n pelekelie khe kelhou nu shükecüko la hie kethezie pie n tsüya. A Niepuu hie kemesa Ruopfüu hie rüchü tuokecü, a Niepuu hie nu hie chatha tuoyakezha pfhe süko si zo shierei, a Niepuu chütsi chütsolie kemoko la no, a Niepuu a kejo vashükelie chü. Sidi tsiedo teisozha kevi hau ze di a Niepuu, no thie a melou nunu a rüchü tuoyakezha, n nuonuoko khro tuoyakezha theja hau bu, hieko chü kethepfu, hieko khro mu hieko ngumezhie tuokelie chücie. Apuo Jihova, hieko thie a Niepuu luki haki nu, thenu kerü, a Niepuu hieko chathalie thenyü tuoya. Derei hieko bu n ze kepekrokecü nu, n pfhükecü nu, n dieko geinu hieko rüchü, hieko chathapie, hieko kelhou nu, hieko chü pekuo mu hieko chü kethepfukelieu chücie, n dieko la n pezie we. Tsie hie lu hau kekhoketa nu, Niepuu Jisu Khrista ngukemezhie, Kepenuopfü kekhrie, tsiu Kemesa Ruopfü krotho kechüu bu tsie rei mu kechachie hie ze tuokelieu chüliecie. Amen.